Yayi tipitilizenso pomwe tinasiyira paja tinakuwuzani kuti ife nkhani yathu ndi ama points chabe chifukwa kuti tione chividiyo chonse cha 2 hours ayayayayaya sigwira imene ndi kwenikweni kamlepo kalowa amene ali phungu wa Rump East anafunsa achakwera kuti akuchitapo zotani kuti ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo kapena kuti AIP ya chaka chino iyende bwino. Achakwera akuti kufika pano ndalama yokwana 94 billion Malawi kwacha yaperekedwa kuti ithandize ndondomekoyi, ngakhale ati pologalamuyi yakumana ndi mavuto akusowa kwa ndalama yakunja forex. Boma lawo layesetsa kuti feteleza okwanira afikire awoyenerera kupindula kuti ndondomekoyi etu nkhani ndi imeneyo. Funso layankhidwa akutitu musadandaule 94 billion Malawi kwacha ndalama imene iyi yaperekedwa ndithu kuti zonse zitheke chabe kuti pali vuto la forex. Anyway, tiyeni tipite ku point number 2 imene zomwe zinachitika kumene ku Parliament kumeneku president atafunsidwa ngati akudziwa kuti thumba limodzi la feteleza likugulitsidwa pa mtengo opyola 105,000 Malawi kwacha. Achakwera ati Amalawi asadandaule ndi mtengo wa feteleza chifukwa ndi matumba awiri achimanga okha kuti munthu agule thumba la feteleza lomwe kugwiritsidwa ntchito bwino ndekuti ndizotheka kutulutsa matumba ochuluka achimanga. Iwo ati kale alimi amagulitsa matumba opyola 6 kuti agule feteleza chifukwa mitengo ya zokolola monga chimanga simayendetsedwa bwino. Awo ndi mafunso amene akufunsidwa kumeneku, komanso awo ndi mayankho amene ndithu akuyankhidwa. Titafika pamenepo kenako zinaoneka kuti panali MP wina wakumachinga East amene dzina lake ndi Esther Jolobala. Amafuna ndithu afunse mafunso ake okhudza ndi njala, koma pamene Richard Chimwendo Banda anatseka mwambo amafunso kuti basi apapa tisafunsanenso, nthawi ya mafunso sitionjezera, basi tibalira kangane pamenepo basi nthawi yatha ya mafunso. Koma nkhani ndi yakuti mafunso a Esther Jolobala amene ali MP waku Machinga East anali awa. Akuti funso loyamba linali lokhudza njala yomwe yakhudza madera ambiri a dziko lino, ndipo iwo amafuna kufunsa achakwera kuti kodi zoti anthu azizadya katatu pa tsiku zinali za kampeni chabe, potengera kuti anthu m'madera ena lero akugona ndi njala ndipo ena akudya chitedze. Awo ndi mafunso amene sanafunsidwe kamba kakuti Richard Chimwendo Banda amene ali wamkulu wa nyumbayi anati mafunso basi atha. Choncho zinakhala ngati kuti zatha pamenepopo, palibenso zofunsananso mafunso zina ndi zina, basi aliyense wadya bala likangane. Ndiyebe timadziwa izo basi ndimene zimakhalikira nthawi zina, koma umo ndi mwambo wonse ndimene unayendera. Komabe before anali ndi chikhombokhombo kuti mveko kuti Asamir Suleiman mkulu wovuta uja kuti amene ujayo anakambapo chani, anafunsa mafunso anji. Apapa pa session iyi ndithu think kuti muna nkhani yake khali ya nthawi yomweyo, komano iyeyo leroli ndithu kunali kumeneko kunali zokambirana zina ndi zina, ndiye chakumamma wako ndiye kunali bilu ina kama kuti kunali plan ina yonena kuti patengedwe ndalamaso zina zochuluka mabiliyoni amene akalowe ku State House
pamene iyeyo ndithu anayima ndikuyamba kutsutsana nawo kuti zimenezi ndithu sizingatheke kuti tiwonjezerenso ndalama zinaso zopita ku State House. Ndiye anyway umu ndi mmene zinakhalira. Takunyadirani kwambiri kuti munali pomwepo, komabe tisanachoke tikupatseni ka videoko ka mkulu ameneyu Samir Suleiman kamene ana blasha mu Parliament imo kuti aya akuluakulu nkhani imeneyo sizitheka kuti muonjezere budget inanso yopita ku State House. Guys, thank you so much. Malawian cameras. Blantyre City South East. Thank you, Madam Chair. Madam Chair, the explanation that the Minister of Finance is giving is not clear. We wanted to know what has necessitated an extra 15 billion within a year to go to State House residents. We are talking of extra 15 billion in this current situation that Malawi is. From 31 billion of the budget to 46 billion. I think, Madam Chair, the Minister needs to come out clear and explain what has necessitated this extra 15 billion to go to state residents. If you say you are building, what are you building at the state residence to cost this country and Malawians at this time 15 extra billion? For someone to eat 15 extra billion, Malawians are eating mangoes. Just to correct you. Fair. He needs to come out and explain. Yes. Why does the president need this extra 15 billion? But just to correct this situation, Madam Speaker. Contract and then running around to find people with the equipment with which to do that contract, because now they have gotten the piece of paper. Let's learn to be very honest in the manner in which we work to develop our own country. Thank you. Thank you, Your Excellency. We now go to question PQT3, Lilongwe City Center. I thank you, Madam Speaker, for giving me a rare opportunity to ask a very important question to the President of the Republic of Malawi, Dr. Makathe Chakwera. I stand to confirm that question, PQT3, appearing during this 15th session, during this 60th meeting, today on Wednesday, the 18th of December 2024, is indeed coming from the mighty people of the Lilongwe City Center constituency at exactly 1 minute past 3. I thank you. Thank you, Honorable Member for Lilongwe City Center. The Excellency of the President. Madam Speaker, I thank the Member of Parliament for the Lilongwe City Center constituency for the question which purports to indicate that since there's quite a lot of development projects going on in the nation, especially on road network, to facilitate movement of people and goods in the country, the people of the Lilongwe City Center have observed the need for this country to enhance the transportation system, both domestically and internationally. And therefore, they seek to ask the President if there are any plans to secure
or revamp our own airline to improve air transportation in the region. I feel, Madam Speaker, duty-bound to remind this august House that Malawian Airlines, of which the people of Malawi are the majority shareholders, because of the 51% of the company's shares that belong to the Malawi government. And so this needs to be borne in mind, because it is not accurate to say that Malawi does not have its own airline. We do, and it is called Malawi Airlines, which has been in operation for a decade now, despite facing challenges as a new entrant into the market and having to weather the disruptions caused by COVID-19 during that year that I took office, which required my intervention to save it from going under. Now that we have this airline in operation, what is important now is to focus on how to promote it, grow it, and increase its footprint in the regional market. Madam Speaker, currently, the airline flies to 5 destinations, namely Johannesburg, South Africa, Nairobi, Kenya, Dar es Salaam, Tanzania, Harare, Zimbabwe, and Lusaka, Zambia. Like, share, Malawian cameras, subscribe.